begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban pagi saritu hari 3 26 bulan 7 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak antara menua contoh pemadu manah ti meransang orang Islam enggau ukai Islam hidup begulai sama serta dalam pemaik. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke konsepnya udah lama dikemeran di Sarawak ngau nadai sebarang penanggul antara pupu raban bangsa ngau jalai pengarap ti hidup berakup. Tegalnya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke pemar rebak dudi hari ila ke ditapik raban orang Islam di Sarawak. Ianya ngangkat ke pemertiati pasal Islam ke benar ngau ngiga cara kena ngetan ke pengelantang ngau penglikun hidup berakup. Ia maksud ke jaku tu bak pengawal alai berjadi Ijtimak Ilmuwan Islam Antarabangsa berserimbai ngau nyambut 60 tahun Sarawak Merdeka di Kuching. Pemar jam ke diatu tu ianya berkongsi ke penerang ngena cara digital Kalainya cukup ngirau ke ati laban nangi ke mensia mayuh saruk penemu bak mayuh macam perkara. Awam dua harinya berambai ke jaku keharmonian kepimpinan dan pengurusan mengangkat martabat ummah serta diguluk 1000 ikut orang. Lalau tanah ti udah diambil enggau ndak dikena perintah ndur berjalai ke siti-siti projek dekat dikeluar ke surat palak tanah ke baru. Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah tu dikena niki ke rega tanah lebuh projek pemansang bakal ngagak jalai di pejalai bak tanahnya ila. Datuk Amar Awang Tengah ke lalu nyadi Menteri Pengeraja Asal Ngau Pemansang Negeri 2 madah ke tanah ke diambil perintah kena berjalai ke projek megak dekat diberi pampas bak penyampau ke patut belalau ke sekedak kriteria ti udah ditetap ke baka pemesai tanah, infrastruktur, tau ke utai ke bisi ditanam tau ke dikerja bak tanahnya. Misalnya 5 ekar tanah ikan yang diambil 1 ekar untuk melaksanakan jalan. Lebih 4 ekar itu nilainya lebih tinggi dibanding kita punya 5 ekar, walaupun cuma tinggal 4 ekar sebab adanya jalan raya. Ia maksud ke Jakoto buat pengawal alai nyerah ke cek pampas tanah ke bagi projek Baleh Mapai Overhead Transmission Line Project bak Dewan Suara Kapit. 459 cek ngau penyampau pampas ti boleh 6.25 juta ringgit udah diserahkan ngagai 331 ikut penerima. Kelimpah hari nyerah ke cek pampas, ia megak bisik nyuak ke 57 itik surat palak tanah nitih ke Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri ngagai 52 ikut penerima ari Sungai Menuan, Batang Rajang, Kapit ngau Sungai Ensilai Kapit. Datuk Amar Awang Tengah megak bisik nemuai ngagai upis tanah ngau survey Kapit. Ia ada beri penerang pasal penyampau orang ke gawak ba upisnya kelimpah hari ngatur awam pasal sekedak perkara ngau isu ti ditapik upis tu. Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak MTCP bisi benar pengarap Sarawak oleh nyapai penatai 4 juta ikut temuai ke Sarawak lebuah datai ba ujung tahun tu. Menteri Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke Sarawak udah mujur ngerikut penatai 2.03 juta ikut temuai ngau penatai pemisik manggai 4.96 bilion ringgit. Datuk Seri Abdul Karim madah nak bulan 6 tu tadi 1.9 juta ikut temuai tamak ke Sarawak ngau hasil penatai pemisik 4.97 bilion ringgit. Sarawak dia tu nagak penatai manggai 3 juta ikut temuai lebuh datai bak bulan 10 tahun tu ngau penatai pemisik 2 kali lipat ari penyampau bak tahun Siti tu kemari. This is a very very conservative figure actually. Karena kita letak 3 bilion, 3 million ataupun 3 juta pengunjung, tapi saya percaya 3 juta ini kita akan dapat capai pada bulan Oktober, ataupun sebelum bulan Oktober. Jadi penghujung bulan 12, jumlahnya akan melintasi 4 bilion, 4 million. Jadi kalau 4 million pengunjung daripada luar, jumlah tourism receiptnya easily akan menjangkau lebih daripada 8 bilion. Ia maksud ke Jakoto Bawang Pengarang Berita Badan Budaya Unimas Bayu Participation Festival di Conference France di Kuching. 20 ikut kaban Bayu Unimas dekat ngari ke Malaysia ngagai festival di Conference di Perancis ke diatur kena 27 hari bulan 7 nyentuk ke 16 hari bulan 8 tu elak. Kelimpah ring angkat ke nama Sarawak di mata dunia, Datuk Seri Abdul Karim ngarap ke bala pengari ulih ngelaku ke penyelai ngau pemanah menua Sarawak nyadi palan dagang temuai ti narit ati. Opis Menteri Pengangkut Sarawak enggau Malaysia Aviation Group MAG udah setuju nentuka pengawa Perintah Sarawak ngambi Maswing Sendirian Berhad dipejalaika enggau lanchar. Menteri Datuk Seri Lee Kim Shin ba sebengkah penerang madahka pekara nya dipesetuju enggau enda ngachau operasi servis bilun menua pesisir tauka Rural Air Services RAS. Iya nyemetak bendar madahka MOU ke disain enggau Perintah Besai kena 20 hari bulan tujuh tu tadi deka nentuka subsidi RAS majak diberi ke alai nya deka meransang pengawa sosioekonomi ba menua pesisir. Kena hari Satu tu tadi, Datuk Seri Lee nyadi tuai delegasi ari Sarawak ba siti aum begulai enggau MAG di Petaling Jaya Selangor endur berandau pasal pengawa nyain siti agi MOU kena ngambi MASwings. Ngena MOU tu, Opis Menteri enggau MAG ulih berengkah ngatur aum ti silik kena numbuhka parameter, skop, garis masa enggau nentuka proses ti manah kena ngambi MASwings. Ejensi Pemansang Ulu Rajang, URDA, deka bejalaika atur ti terit iya nya nginsil kontrak kontraktor ti enda mujur nembuka projek pemansang ke dipegai URDA nyengkaum kandang menua Kapit, Kenawit, Song, Belaga enggau Bukit Mabong. Chairman URDA Datuk Seri Alexander Nantalinggi madah, ulah kontraktor ti enda ulih nembuka projek nya deka ngemediska rakyat ti beguna pemansang baka jalai alun enggau ai beresi. Sekeda kontraktor udah diketuka kontrak laban enda mujur bejalaika pengawa lalu projek nya deka diberi tender baru sebedau ujung taun tu. Iya ke lalu nyadi Menteri Keja Raya enggau Kaban Parlimen Kapit madah, naka ke diatu bisi 26 projek pemansang ti udah dilanggur, benung dipejalai enggau udah nyapai lebih 60% tembu. Datuk Seri Alexander mansutka jaku tu udah ti nyadi chairman Aum Lembaga Pengurusan URDA di Kuching. URDA ditumbuh ba taun 2017 baruh Opis Pemansang Koridor Wilayah Sarawak RECODA enggau agih belanja 1.5 bilion ringgit ari Perintah Sarawak kena bejalaika 42 projek infrastruktur enggau sosioekonomi ba kandang endur nya di menua ulu adap tengah menua Sarawak. Pemekuh industri warisan seni enggau budaya diperansang minta dana warisan seni enggau budaya ti disediaka perintah. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Sebastian Ting madah agi bisi 5 juta ringgit agih belanja bedau dipinta enggau dikena. Naka ke diatu semina 8 iti peminta ke berega 350,000 ringgit udah dikemendarka. Dana nya ditumbuhka Premier ba taun siti tu kemari enggau tuju kena bantu ngatur bengkel, kus, seminar, panggau pemerindang, pekit, pameran enggau ngaga bup kelimpah ari pengawa ngemansangka warisan seni enggau budaya Sarawak. Ngenang pengawa ngaga bup, iya madahka bisi 9 iti bup udah dipelanja ngena dana nya nyengkaum bup jerita rakyat, sejarah menua enggau Bujang Berani Sarawak, bup main asal pasal penulis Sarawak, kamus etnik, artis Sarawak enggau bansa burung ke bisi di menua tu. Datuk Sebastian mansutka jaku tu ba pengawa alai bejadi pameran buku pustaka di Kuching. Berebak enggau nya iya madahka penulis tauka orang ke ngaga bup pasal Sarawak ulih nyadi duta dagang temuai ti mai empas kena matak penatai temuai raun ke Sarawak. Pameran buku pustaka edisi kedua tu deka diatur nyentuk ke 30 hari bulan tujuh ba Pustaka Negeri Sarawak Petra Jaya Kuching. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia APMM melabak keempat kru kapal MV Tung Song mengkang dalam kapal kargo ti karam lalu lungkup ba kandang tasik Sebuyau. Sapit Kepala Direktor Operasi Maritim Malaysia, Laksmana Madya Maritim Hamid Muhammad Amin madah nya belalau ke sekedak tanda lalu operasi nyelamat deka majak di pejalai ngelingi palan penusah tu. Nya alai iya madahka operasi ngiga mansa ti agi lenyau nya cakah di pejalai ngena aset ba tasik enggau langit. Berebak enggau nya sehari tu ejen kompeni kapal deka berengkah bejalai ke operasi muka kapal nya ti udah lungkup nya. Kapal MV Tung Song ti belayar ari Kuching ke Serikai enggau 8 iku kru dipelaba lungkup ketegal dipangka gelumbang kuat sereta ribut kudi. 4 ari 8 kru kapal nya ditemu lemas kena hari 6 tu tadi, iya nya kira 15 batu nautika ari Pulau Burung. 8 iku kru ke berumur antara 20 ngagai 52 taun tu, iya nya 3 iku peranak menua, 4 rakyat Myanmar enggau siku rakyat Indonesia. Longan kristal tauka buah sibau kasai sebagi ari buah ti ulih dijual. Tegal nya Opis Nyual Asil Betanam Betupi Perintah Besai, FAMA, nganjung 2.5 tan metrik buah kristal ngagai Program Malaysia Fest 2023 di Singapore ke diatur berengkah hari 27 hari bulan 7 tu. Direktor Kanan Pemasaran Segar FAMA Shahrizan Sudirman madahka buah nya dianjung ngagai program tu enggau tuju kena ngelaku longan kristal Sarawak. Buah nya dikumbai unik enti dibanding enggau buah bukai sereta jarang ditemu ba market di Semenanjung kelimpah ari nerima peminta ari penguna di Singapore. Longan kristal ti dianjung ke Singapore iya nya asil ke dikeluar 30 iku orang bumai bekebun di Semerahan, Biawak enggau Lundu. Buah nya dijual enggau rega 6 ngagai 7 dolar Singapore sekilo. Pun buah tu mar ditanam di Semenanjung tang tumbuh enggau manah di menua tu. Nya alai Opis Betanam Betupi agi bejalaika pansik pasal kualiti buah nya kelimpah ari begempung enggau sekeda agensi dikena ngemansangka asil betanam betupi dalam menua ngambi ulih dijual ngagai menua luar. FAMA mega benung mansik asil betanam betupi ke bukai ti ulih dijual kelebih agi longan kristal, nangchem enggau dabai ti nadai di Semenanjung. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.